Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Эһиги Бөтүҥ нэһилиэгин Степан Яковлевич Левин аатынан норуот айымньытын киинин иһинэн тэриллибит Эйгэ биэриини көрөҕүт. Студияҕа ыытааччы Марианна Кырбасова. Бу биэриибит биһиги сайтпыт нөҥүө тахсар буолуоҕа, онон бука диэн көтүппэкэҕит, биһигини көрүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги улууспутугар идэһэ нэдиэлэтэ буола турарынан сибээстээн, тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр ыалдьыттаан ааһыахпыт. Былыр-былыргыттан саха киһитэ ынах сылгы ииттэн билиҥҥэ диэри илдьэ кэллэ. Онтон идэһэ бырааһынньыга бу тыа сиригэр олорор, сүөһү иитиитигэр сиртэн үүнээйини ылыыга, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарыыга ыарахаттартан толлубакка, сыралаһан үлэлиир дьону түмэр, сомоҕолуур сахалар биир бэлиэ бырааһынньыкпыт буолар. Онтон Аммалар сыллата ыытыллар идэһэ бырааһынньыгынан тэһийбэккэ күүтэр, кэтэһэр буолбуппут ыраатта. Быйыл биһиги Аммабыт улууһугар идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥката тэриллибитэ 25 сылын туолла. Кэлин кэтэх хаһаайыстыбалаах ыал кэккэлэрэ чарааһаан иһэр буолан, элбэх ыал бу бырааһынньыктан идэһэлэнэр үгэстэннилэр. Ол эрээри сорох өттүбүт манна аҥардас эт-үүт атыылаһа, хаһаана эрэ буолбакка, бырааһынньык өрө көтөҕүллүү эйгэтигэр кыттыһа, умсаахтыы кэлэр диэтэхпинэ, бука алҕаһаабатым буолуо. Ол курдук үгэскэ кубулуйбут 25-ис төгүлүн идэһэ бырааһынньыга бу сыл этинньи ый 20 күнүгэр ол эбэтэр бэҕэһээ Амма нэһилиэгэр буолан ааста. Манна Амма нэһилиэктэрин чааһынай, бааһынай хаһаайыстыбалар, биирдиилээн дьон кэлэн атыы-тутуу ыыттылар, күрэхтэһэн илин-кэлин түһүстүлэр. Бу туһунан сиһилии Татьяна Христофорова сюжетын көрүҥ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн Амма улууһугар идэһэ атыы-эргиэн дьаармарката 25 сылын бэлиэтиир күнэ үүннэ. Үөрүүлээх арыллыыны дьаармарканы баһылыкпыт Николай Архипович Архипов арыйда. Амма улууһун бырааһынньыгынан 25 сыллаах юбилейынан Амма улууһун салалтатын тус бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн! Дьэ ол курдук нэһилиэктэр икки ардыларыгар атыы-эргиэн дьаармарката буолла. Дубары хотобуннан эрэ куруданан эрэ уһуктуунан эрэ тугунар Мин аккайдирэ миңнэбин эрэ иҥисийэн эрэ диэтибин Эгэйэхтирэ биэлрибин эрэ таптакайдан эрэ тоябын Үгэс буолбут атыы-эргиэн дьаармарката өрүүтүн да маннык өрө көтөҕүүлээхтик үрдүк таһымҥа ааһыа диэн эрэнэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Бүтүн нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар сыһыаннаах бас-көс тэрилтэлэрбит үлэһиттэрэ. Ол курдук, Макс бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Алексей Иннокентьевич Харитонов, Бөтүҥ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын зоотехнига Матрена Егоровна Жиркова, Николай Егорович Иванов аатынан Бөтүҥ орто уопсай агропрофилированнай предметтэри эбии үөрэтэр хайысхалаах оскуолатын биологияҕа уонна химияҕа учуутала, үлэҕэ үөрэтэр маастара Ида Иннокентьевна Назарова уонна Бөтүҥнээҕи тыа хаһаайыстыбатын специалиһа Анастасия Владимировна Семенова. Үтүө күнүнэн. Чара, тыа сирин сайдыыта бу тыа дьонун олохторун туругуттан тутулуктааҕын бары бэркэ диэн билэн олоробут дии. Онтон тыа дьоно бары бүддьүөт үлэһитэ буолбатахтар, үгүстэрэ бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыгыраллар. Ол курдук, биһиги нэһилиэккэ уопсайа 14 бааһынай хаһаайыстыба баар. Олортон биирдэстэрэ Макс бааһынай хаһаайыстыба тэриллибитэ быйыл ровно 15 сылын бэлиэтиир эбит. Бүгүн биһиэхэ Макс бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Алексей Харитонов кэлэн олорор. Бастатан туран, Алексей Иннокентьевич юбилейнай даатаҕытынан итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибит. Онтон иккиһинэн, бу уопсайынан хаһаайыстыба тэринии диэн эмиэ да бу ыарахаттардаах, эмиэ да бэйэҕэ олус туһалаах, сүрдээх эппиэтинэстээх дьарык буоллаҕа дии, буолар буоллаҕа дии. Дьэ, оттон бу бастатан туран бэйэҥ туһунан маннык кыратык кэпсиэҥ этэ. Бу хаһаайыстыбаҥ тугунан дьарыгырарый? Уонна туох сыаллаах-соруктаах бу хаһаайыстыбаны тэриммиккиний уонна маҥнай тэринэргэр туох кыһалҕалары көрсүбүккүнүй? Оттон бастаан биһиги саҕана мин кэргэмминээн икки СКПК билиҥҥи үлэлиир ол саҕана буоллаҕына хамнас кэлэрэ иһин сүрдээх ыарахан этэ, ол гынан патриоттаах эмиэ үлэлии дьыыппыт. Билин да дьонно үлэлии дьылла онно сылдьыа буола гынан баран үс оҕом үһүөн үрдүк үөрэххэ киирэннэ үөрэнэ буоланна хаччыбыт кырыымчык буолан ыксаан да бааһына хаһаайыста тэриннэххэ табыллар диэммин бааһына хаһаайыста тэриммиппит. Онно бастаан тэринэн бараммыт, сааһым тухары хортуоппуйунан дьарыктаммыт киһи быһыытынан биһи хортуоппуйунан дьарыктанабыппыт. Бастаан кыра гаҥара иһит курдугуттан саҕалаан бараммыт, кэнники бэһис сылбытыгар 5 гаҕа тириэрдибиппит. Ону таһынан буоллаҕына, туох бырааппытын, кэргэним быраатын Качаакка Петр Баһылайабыт кыттыһыннараммыт, сылгынан дьарыктаммыппыт, ону сылгыга субсидия кэлэр этэ, биирдии төбөтүгэр тыһыынчалыы, ол да биһиэхэ урут син улахан хамнас курдук этэ, харчы курдук этэ, ону таһынан оттон туох хортуоппуй үлэтэ үрдэ рискованнай, биир сыл үүнэр, биир сыл үүммэт, ол иһин туох постояннай барыстаах буолар гына сүөһүнэн дьарыктаммыппыт. Ол гынан дьиҥинэн сөпкө санаммыт эбиппит, уонна дьарыктаммыт эбиппит диэн ол сылларга өйдөөх күүскэ үлэлээбит, инньэ гынан оҕолорум оттон бары үрдүк үөрэбит эбиттэрэ. Биһи буоллаҕына били итэһэнэн кэпсиибин да иһин. Итинэ бырааһынньыгынан сибээстээн этиэхпин баҕарабын. Тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах дьоҥҥо бу итэһэ бырааһынньыгы саамай күүтүүлээх, саамай хаччы киллэринэр салаабыт этэ уһаҕана инньэ гынан хүттээн оҥостон тэринэн туох баарбытын үчүгэйбитин барытын көрдөрөн киирэммит оттон кыттар этибит ол аҕана оттон төһө главное хаччы киллэрбит диэн оттон ярмарка улахан туга Ол атыыга атыыбыт барыан наада, ол иһин буолаана сыанатын түһэрэн, главное чөйтүк дьоннор үөрэ-көтө ыллыннар диэммит чэпчэки сыаналаах гына атыылаах тиритибит. Онтон туох этэй? Бу сыралаах үлэҥ тухары син биир үөһэ тахсыы, аллараа түһүү иһин биир баар буолар буоллаҕа дии. Ол онно иһин биир ситиһиилэрдээх буолуохтаахпыт. Бу ситиһиилэргиттэн тугу эмит кэпсиир буолаайаххыный? Онтон эдэрим курдук бастакы сылларга сүрдээх күүскэ үлэлээбит, ол аҕана ол үүнүүлэр да үчүгэй буолаллар этэ. Ону буолана хоттобу батарарга сүрдээх ыарахан буолааччы. Урукку дьылларга тем более дьон барыта үүннэрэрдээнэ. Онно ити ярмарка киирдэхпитинэ дьону кытта билсэн, дьоҥҥо кэпсэтэн, заявка хомуйан, ону таһынан былаана эти Ити сылгы этин уонна ынах этин күүскэ атыылаан биэрэр этибит онно. Онно атын кэнники ханна үлэлии, ол үлэлии дьонун ону батарбат буолан ол иһин. Уонна буолааны оттон ситиһиилэр диэн 2009 сыллаахха, 12 1017 сыллаахха бастакы миэстэ буолан турабыт. Ону бүттэ улахан ситиһии дианыгын тоҕо диэтэхэ аҥардас биирдии дэриэбинэ 15-тии, 17-лии бааны хаайыстыбыт улуус үрдүнэн туох да страшнай да бааны хаайыстыба первое место буолар үрдээх туохтаах диэн этэбит, бочуоттаах буолар этэ диэммин. Ону таһынан оттон 2015 сыллаах иккис миэстэ буолан турабыт. 2012 сыллаахтан тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ буоттум. Ол буолуохпуттан ыла туохпун анаа үлэбин основной үлэ оҥостоммун бу тугу баҕанай хаһаайыстыба сүрдээх кыччаппыппыт. Тугу хортуоппуйу биэс гааттан гаҥаарыйа диэн кыччаппыппыт, тугун сүөһүбүт хаалбыта, сылгыбыт хаалбыта. Ол онон оттон ол сылгынан ким Петр Павлович бэйэтэ дьарыктанар буолан улиан хаалбыта. Онон туох кыччаабыта гынан баран, оттон төбөтүн билиҥҥээйэ тута илдьэ Ол сен основной барыс эмиэ харчы киирэр деп тула. Это уонна уруккаттан бэйэбит даҕаны тыа хаһаайыстыбатын наар сыһыаннаах буоламмыт наар тыа хаһаайыстыбатын тохтотуохпун баҕарбаппыт. Онно бааһынай хаһаайыстыба дьиҥинэн күүскэ үлэлиир киһиэхэ үрдээх барыстаах уонна кыахтаах. Биһиэхэ Бөтүҥҥэ аллаха күүскэ үлэлии үлэлээбит уонна үлэлии сылдьыбыт бааһынайдар элбэхтэр. Холобур, мин бэйэм билэрдии Чеквинидзе Юрий Бахтанга диэхпит Сергеев бастакынан саҕалаабыт Сергеев Гаврил Иннокентьевич, кэнники онтон Сутаков ким Терентей уонна буолаана Гурьев Анатолий, билим буола бу Иванова Пелагея Петровна. Уонна була ким Романов сүрдээх күүскэ үлэлиир. Ону таһынан Степанов. Оны биир бөтүҥнэргэ бааны хаастыа уруккаттан даҕаны билиҥҥэттэн билигин даҕаны сүрдээх күүстээх, сүрдээх кыахтаах атабыллаах үлэһиттэрдээхпит. Онно премьер буолар даҕаны ким баҕата ымсыыры көрдө даҕаны үлэлиэн сөп диэн. Сөп, махтал уонна бу кэнники кэлэр бу кэнчээри ыччаттарбытыгар, эдэр ыччаттарга хаһаайыстыба тэриниэн баҕарар ыччаттарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Мин атын основной сүбэм диэн туох тыа хаһаайыстыбата кырдьык саамай бу сүрэхпинэн-быарбынан баҕалаахпын диэбит киһи киирдэ даҕаны эбэһээт кыайар бу салаата. Манна билим буолар тем более наһаа үчүгэй көмө оҕото буолар буолла стартап диэн, начинающий фермер или семейный фермер диэн Онон барытыгар киһи хайдах баҕар күүскэ үлэлиир кыахтанна. Онон тыа хаһаайыстыбатыгар эдэр оҕолор олох сананаҥҥыт кэллэххитинэ байарга эрэ барыаххыт этэ диэн этиэм этэммит. Алексей Иннокентьевич сүрдээх үчүгэй тылларын иһин, сүбэҥ иһин махтанабын. Онтон билигин биһиги биир өссө биир ыалдьыппытын кытары билсиэхпит. Ол курдук Бөтүҥ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива бу республикаҕа биир биллэр улахан хаһаайыстыба буолар. Бу хаһаайыстыба 1999 сыллаахтан урукку Победа совхоз Бөтүҥнээҕи отделениетын баазатыгар олоҕуран тэриллибит эбит. Салайааччынан 2011 сылтан Левин Дмитрий Степанович үһүс төгүлүн талыллан күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии сылдьар. Онтон бүгүн биһиэхэ кооператив зоотехнига Матрена Егоровна Жиркова кэлэн олорор. Дьэ, Матрена Егоровна, мин эйиттэн маннык диэн ыйытаарынабын. Бу 90 сылларга дойду үрдүнэн нэһилиэктэргэ баар сопхуостар, колхуостар ыһыллыылара буолбута дии. Дьэ, онно эһиги бу хаһаайыстыбаны хайдах тутан хаалбыккытый уонна оттон хайдах үлэлии сылдьаҕытый диэн? Онтон кырдьык уһун сыллар саамай ыарахан сыллар этэ. Бу туохха холкустарга, сопхуостарга эрэ буолбакка, уопсайынан ити сыл бэйэтэ ыарахан баҕайы сыл этэ дии саныыбын. Кырдьык онно сүөһү бөҕө өлөн, аны буоллаҕына туох от-мас да тиийбэт курдук этэ уонна үлэһиттэр били өр баҕайы бириэмэҕэ хамнас игин кэлбэт буолан дьон кэлиитэ барыыта хамсааһына наһаа оннук элбээбитэ. Онно биһиги ити постоянно үлэлиир сылдьар дьоннорбут үлэлэригэр бэриниилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоланнар кинилэр эр санааларыгар, кинилэр эрэллэригэр ити хайаан биһиги сопхуоспут ыһыллыбатаҕа дии саныыбын. Аха, онтон уопсайынан холобур билигин ол кэмнээҕини, тоҕуһун сыллар кэминээҕини уонна билиҥҥи кэми тэҥнээн көрдөххө балай даҕаны атын хартыына буоллаҕа дии. Билигин сайдыы бөҕөтө барда, сүөһү ахсаана да элбээтэ. Уопсайынан ити сайдыы барарыгар туох үлэлэр бардыларый диэтиҥ? Ити тоҕуон сылларга холоотоххо кыччык бу кэлин сүрдээҕин сайынныбыт. Икки ыанньык хотон тутулунна, биир эдэр ыччат эдэр ыччат сүөһүгэ эмиэ хотон саҥаттан олох хайаан оҥоһуллунна эмиэ. Уонна туох ыанньык ынахха эбии Алтайтан 100 төбөнү ыламмыт кэнники сылларга элбэх ыытыытыбыт. Уонна былаана производство үчүдүк хайаата сайынна. Онно билигин ити элбэх сиилэһи уонна сиилэһи сиибит, сиилэс, сенаж уонна сүрдээх элбэх туох техника атыылаһылынна. Онтон бу уонна бу сайдарбытыгар биһиэхэҕэ күүс-көмө буолбут министиэристибэлэргэ, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр уонна улуус уонна нэһилиэк салайааччыларыгар махталбыт улахан. Сөп, махтал. Онтон бу сэнэн тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар төһүү күүс бу бу уже билигин бу билигин үлэһиттэрбит уже иһин биир сааһыран иһэллэр буоллаҕа дии. Аха, онтон аны кэлэр эдэр ыччат билигин уже хаһаайыстыбаҕа сыстыан наада буоллаҕа дии. Онтон уопсайынан ол 90 сылларга Эдэр ыччат бары үлэҕэ күргүөмүнэн тахсар эбит буоллаҕына, билиҥҥи эдэр ыччат көрүүтэ, уопсайынан атын хайысхаҕа барда. Ол иһин буоллаҕына, бу эдэр ыччаты сыһыарыыга бу кинилэр бу биһиэхэ бу тэрилтэҕэ кэлэн үлэлииллэригэр уопсайынан туох условия баарый биһиги кооперативка? Оттон биһиэхэ эдэр ыччаттар кыччык кэлэн үлэлииллэр. Ити Алтай ынахтар кэлбиттэригэр семьянан кэлэн үлэлээбит кэргэннии Тарбаховтар бааллар Светлана уонна Константин уонна Феврония уонна ким Валентин Неустроев кэргэнинээн кэлин бастакы сылларга үчүгэй баайдык үлэлээбиттэрэ. Итиннэ Алтайдар кэлбиттэригэр ити туох баҕайы уйан баайы диэбит курдук ынахтар кэлбиттэрэ. Ол онно кэлбитигэр ити эбэдэр саҥардыы ыал буолбут эдэр ыччаттар кэлэннэр үлэлээбиттэригэр биһиги ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна билигин билигин Дмитрий Степанович солбуйааччыта Яковлев Артур Артурович баар, эмиэ эдэр. Уонна агрономмут Новиков Дмитрий Иннокентьевич баар. Биригэдьиирбит Неустроев Валентин Владимирович баар. Уонна трактористарга эмиэ эдэр ыччаттар бааллар, холобура, Иванов Николай Николаевич ити курдук аахтахха элбэхтэр. Син элбэхтэр аха. Уонна буоллаҕына кинилэргэ холобура бу эдэр ыччаттар кэлэн үлэлииллэригэр диэн бу саҥа үчүгэй баайы оҥоһуктаах билиҥҥи туохха эппиэттиир благоустройствонай дьиэлэр бааллар, онно олороллор. Моторена Егоровна махтал, сүрдээх үчүгэйдик эппиэттээбитиҥ иһин. Салгыы баран иһиэххэйин. Республикабытыгар агро хайысхалаах үөрэх төрүттэммитэ балай да отуттан тахса сыл буолбут эбит. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ барыта 92 агро хайысхалаах оскуола ааҕыллан турар. Ото ыччаппыт, оҕолорбут тыа хаһаайыстыбатыгар төһөнөн сыстаҕас буола улааталлар да, соччонон тыа сирэ инникилээх. Оҕо кыратыттан үлэҕэ чугас, үлэни өйдүүр буоларыгар бу оскуолалар ыытар үлэлэрэ төһүү күүс буолара хаарбаҕа суох. Онтон бүгүн биһиэхэ Николай Егорович Иванов аатынан орто оскуола биологияҕа, химияҕа учуутала, бу үлэҕэ үөрэтэр маастара Ида Иннокентьевна Назарова кэлэн олорор. Ида Иннокентьевна, мин эйигиттэн маннык боппуруостардаахпын. Уопсайынан бу эһиги оскуолаҕыт агро хайысханы туох сыаллаах-соруктаах ылымтай? Уонна оннук хайдах тоҕон тэриммитэй? Бастатан туран барыгытын идэһэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Биһиги оскуолабыт бу нэһилиэк дьоно туруорсан, ытык кырдьаҕастар этиилэрин талан, 2014 сыллаахтан агро хайысханан үлэлии сылдьар. Биһиги оскуолабыт урукку бириэмэҕэ араас оҕону үлэҕэ иитиинэн дьарыктанан араас лааҕырдары, үлэ, сынньалаҥ лааҕырдарын тэрийэн, үлэлээн республикаҕа, Союзка биллибитэ. Биһиги ол опытынан, опыттарынан тирэҕирэн, ол опыты сайыннаран агро хайысханы талбыппыт. Аны ханнык хайысхалар бу баалларый дьарыгыраллар? Биһиги оскуолабытыгар сүрүннээн үүнээйи олордуутунан дьарыктанабыт. Үүнээйини олунньу ыйтан үүннэрэн киирэн барабыт. Уонна саас сайын кэлэн рассадатын атыылыыбыт. Иһинньэ оҕолору кытта учууталлар дьарыктаналлар. Аммаҕа Амма улууһугар араас нэһилиэктэринэн атыллыыбыт. Уонна биһиги оскуолабыт саҥа оскуола тутуллан оскуолабыт таһыгар чинчийэр, үөрэтэр участоктаахпыт. Онно эмиэ араас үүнээйи үүннэрэн, сайын оҕолор көрөннөр, истэннэр, чинчийэллэр. Өссө үһүс хайысхабыт буллаҕына биһи Амма орто оскуолатын бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын кытта маннык сибээстээхтик үлэлиибит. Кинилэр кинилэри кытта кинилэр площадкаларыгар биһиги оҕолору автоделаа үөрэтэбит. Уонна бу оскуолабыт директора Акулина Семеновна лицензияны кирэтиһэ дьэ бэйэбитигэр буолар курдук. Онтон эһиги бу оҕону үлэҕэ иитэҕит Дьэ бу оҕо олоххо бэлэмнээх, үлэһит киһи буолан тахсарыгар туох программалары, проекттары туһанаҕытый? Сүрүннээн туохха үөрэтэҕит диэн Оҕо кыра эрдэҕиттэн үлэлии үөрэммит буоллаҕына, кини олоххо чэпчэкитик хардыылаан тахсар дии саныыбыт. Уонна оҕону биһиги араас үлэҕэ барытыгар үөрэтэбит, такайабыт. Онтон уонна араас күрэхтэри ыытабыт, араас күрэхтэргэ кытыннарабыт. Холобура, нэһилиэкпитигэр республикатааҕы от охсуу күрэҕэ, күүлэй күрэҕэ буолбута оҕолор икки ардыларыгар. Онно бастаан биһи тэрийбиппит, онтон Тулагы оскуолатыгар бара сылдьыбыппыт күрэхтэһэ. Көһө сылдьар проект. Кэнники көһө сылдьар буолла. Онтон Горнайга, Горнай, онтон бу Пока пандемия буолан тохтоон турар, заочно барар. Онтон өссө биһи араас күрэхтэргэ те World Skills иһин кыттабыт, агрономияҕа араас көрүҥ барыта баар, онно кытыннарабыт. Kids Skills иһин диэн. Ото бу агрошкола буолан бараҥҥыт тыа хаһаайыстыбатын кытары ситимнээхтик хайдах үлэлиигитий уонна бу оҕолор ол өттүгэр тугу гыналларый? Биһиги совхозтары кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит, кинилэргэ махтанабыт. Кинилэргэ биһи сүөһүлэрбитин туруорабыт, көрдөрөбүт. Биһиги 13 сүөһүлээхпит, онтон ыанар ынаҕа алта. Оҕолор Онно таххаллар, сылдьаллар. Онно сылдьаллар, көмөлөһөллөр, да көрөр, үөрэнэллэр. Уонна учууталлар биһиги сылын аайы ыанньыксыттары киирэн солбуйабыт, үлэһиттэри. Субботниктарга, араас субботниктарга кыттабыт. Бурдук кууллааһыҥҥа, күрүө оҥорооһуҥҥа. Ону таһынан былырыын оскуолабыт иһигэр бурдук үүннэрбиппит гидропон эбии аһылык буолар ынахтарга. Оҕолор көрбүттэрэ, истибиттэрэ уонна хамнастаммыттара. Онно уонча ыйын күн буолар, турар уонна үүнэр ото, онтон баран ынахтарга биэрэллэр. Оннук хаста да үүннэрбиппит. Сөп. Сүрдээх үчүгэйдик дьаһанан олорор эбиккит. Онуттан инникитин даҕаны элбэх проекттары киллэрэҥҥит, бу оҕолор сайдалларыгар, үлэһит үтүө дьон буола улааталларыгар оттон элбэҕи оҕолорго туһалыаххыт диэн бука диэн эрэнэбин. Оттон дойду ас-үөл өттүнэн куттала суох буолуутун тыа хаһаайыстыбата, хотон-хонуу үлэһиттэрэ, үлэни-хамнаһы сүрүннүүр исписэлиистэр хааччыйаллар. Бүгүн биһиэхэ Бөтүҥнээҕи тыа хаһаайыстыбатын специалиһа Анастасия Владимировна Семенова ыалдьыттыы олорор. Кинини кытары кэпсэтиэххэйиҥ. Анастасия Владимировна, эн нэһилиэкпит бу тыа хаһаайыстыбатын сүрүннүүр үлэһитэ буолаҕын. Дьэ бу манна эн үлэҥ сүрүн хайысхата туох буоларый? Оттон биһи былаана тыа хаһаайыстыбатын сайдарын туһугар үлэлиир буоллах. Бары бааһынай хаһаайыстыба буоллун, кэтэх хаһаайыстыба буоллун, мин олору кытта тэҥҥэ үлэлэһэбин, кинилэргэ көмө туох буолан салайан, хайаан туох диэн буоларый көмөлөһөн диэттэн буолла дии. Оннук сүөһү, сылгы түргэнник киирэр халааны элбэтиигэ үлэлэһэбит. Өссө өссө тугу гынаргын эмиэтий? Өссө ону таһынан холобур туох Сол сүөһүнү иитэргэ туох кыстыкка киирэргэ хайынын оттуубут, ону иитэрбитир. Ону оттууллары эмиэ хайыыбыт, тэҥҥэ сүүрсэбит, көтөбүт, от былааһыныгар туохха. Кыстыкпыт быйыл ото от иһин үүннэ, от иһин бары оттоотулар. Кыстыкпытын этэҥҥэ туоруубут дии саныыбын. Биһиги нэһилиэктигэр туох көмө наада эбитий? Быйыл оттон бу иккитинчи биир сылга ити уларыы бөйөтө буолла дии. Например, ити туохтарга КПХ-лар үүттэрин үүт тула хачыта үрдээтэ. Ол то кэтэх хаһаайыстыбаларын тохтотон истилэр. Ону ол улахан проблема буолла. Кэтэх хаһаайыстыба ииттэр дьоннорго урук-уруккаттан үүт туттаран кэллэхтэрэ дии. Онтугуйдара ол дополнительный заработоктар буолбаан хаалла. Ити боппуруоһу быһаарарга хайдах туох үлэ бара турарый? Онтон ити уже үһэттим мин совхозтан уларыы барыан наада буоллаҕа дии. Биһи ону хаалаппыт. Онтон биһи туруорсуохпутун наада буоллаҕа дии. Онно кэтэх хаһаайыстыбалартан үүт тутун диэн. Эн бэйэҥ санааҕар тыа хаһаайыстыбата хайдарыгар бу уопсайынан тыа сирин хайыннарыыга олохпут тупсарыгар туох үлэ нааданый тугу гыныахха сөбүй эбии Оттон ол сылгыны сүөһүнү ахсаанын элбэтии ыллаайы. Дьоннор бары иитиэхтэрин наадалар, эдэр дьоннор, эдэр көлүөнэ бары соцконтрагынан киирэннэр да буоллун, онтон ИП, КФХ буоланнар, бэйэлэрэ грант ыланнар, хотон туттан төбө төбө оттон ахсаана элбиэн наада. Ити проекттар бөҕө бааллар, программалар бөҕө бааллар. Ити тустарынан кэпсиириҥ эбитэ буоллар? Туох проекттар, программалар баалларын? Оттон соцконтракт диэн баар. Кэлэхэ ону ылаҥҥын биэн ото хаччы 200 тыһыынча көрүллэр быһалаах этэ. Ону ылаҥҥын эн сүөһү атлаһыаххын сөп, бастакы бастакы то начало есть было, конец будет диэн буолар дии. Ону сүөһү атлаһаҥҥын, онтон КПХ буолуоххун сөп, ИП буолуоххун сөп, ону граннарга кыттыһыаххын Агростартап диэн баар, начинающий фермер диэн баар. Онтон уже хас эрэ сыл үлэлээн, 5 сыл үлэлээтэххинэ туту, уже туохха киириэххин сөп, семейное животноводство диэн семейный туох Улахан хаһаайыстыба курдук буоллахтар. Граннары ылаҥҥын кыттаҥҥын, онтугайгын көмүскээн ылаҕын. Ол онтугайбын онтон отчуоттанар. Отчуоттанар. Сыл аайы сыл аҥаара буола-буола бардын отчуоттуурун. 5 сыл 5 сыл иһигэр да? Оттон уларыйан иһэр оттон туохтара положение уларыйар. Ото биһиги нэһилиэктэн ити программалары тутуспут хаһаайыстыбалар ылбыт хаһаайыстыбалар бааллар дуу? Элбэхтэр буллаҕа оннук. Кинне Романов, кинне ким Чиквинидзе, Юрий Вахтангович, ким баарый? Элбэхтэр оттон дьиҥинэн оннук. Хотон иһин туттууттара, техника ылынан диир курдук. Хаһаайыстыбаларын кэҥэттэн үлэлиигит дьыллар. Степан Пемел быталыһалааҕа. Анастасия Владимировна сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй эппиэттэрин иһин махтал буоллун. Оттон ыалдьыттарбытыгар, студиябытыгар кэлэн үлэҕит-хамнаскыт туһунан сырдаппыккытыгар, санааҕытын үллэстибиккитигэр махтанабын. Баҕарабын эһиги сыралаах үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиини, кыайыыны-хотууну, тус бэйэҕитигэр уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр чэгиэн доруобуйаны, оннуттан дьолу-соргуну диэн туран, кэлэн ыалдьыттаабыккытын иһин сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Ол барыгытыгар өйдүү саныы сылдьаргытыгар идэһэ 2021 сылын 105 сыллаах юбилейнай даататын бу манна кэлэн студияҕа биһини кытары бииргэ буолбуппутугар диэн өйдүү саныы сылдьаргытыгар бэлэхтиибит. Онтон билигин бэйэтин эҕэрдэ ырыатын эһиэхэ анаан иһитиннэриэҕэ Софья Егорова. Сайылыгым барахсан дьэдьэн ууга кэрэгэллээх, хатыҥ чараҥалардаах, одонуга оһордаах, бэстээх үрдүк мыраннаах. Сайылыгым барахсан тула өттө эргиччи, нуолу солко тыалардаах. Ас бөҕөтүн хаһаанан, араас пельменнэри, тоҥ балык, эт, быар, куотарах миинэ, эт ас арааһа, сандалы устуулгутун толоруо турдаҕа. Ол астартан саамай күндү, минньигэс, буспут хаан буолара саарбаҕа суох. Дьону хайдах оҥоруохха сөбүн Чолбон бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Пелагея Петровна Иванова убаһа хаанын кутууга маастар-кылааһын көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн оттон миигин бу хааны кутары мастер-класс көрдөрөрбүт. Аны буолан миэттэ бу холобур бүгүн бээһэ киэһэ миэхэ туох хайарда. Биир убаһаны өлөрбүттэр онно буола 4 киилэ курдук бу 5 киилэлээх биэдэрэ 4 киилэни кыайа кыайбат хаан тугу субайын оҥордум. Субай таһаардым 4 киилэ курдугу бии аҕыстаах биэдэрэттэн онно буоллаҕына мин чэкиилэ курдук үүтү куттум. Наһаа элбэх үүтү куппаппын хаһан баҕар ынах хааныга кыратык арыый элбэх кутааччыбын онно так ханнык элбэх хааны куппаппын үүтү куппаппын уонна оттон туустаатым бэйэм туспунан уонна күөх куттаатым. Биһи була сыатын ис гынабыт. Урут буоллаҕына Сорохтор тас гыналлар иһин сыатын. Мин иһин ис гынабын тоҕо диэтэги хааныгар маны иһирдьэ баара амтана минньигэс буолар диэн аттыыбын хайдабыт. Палканан анньабыт. Анньама маны миэ олох тутааччы баар буолаат, ону маннык гына кутабыт дьэ. Кутабыт. Убаһа оһоҕоһо суон буолан, халыҥ оҕус буолан кини наһаа хайдымтыата суох. Ынах киэнин курдук наһаа тоҕору иҥин быллаанна хайа барар иҥин салгыннаатааны хайа барар иҥин диэн иҥин ол убаһа киэниэ билбэппин. Сылгы да киэнэр оннук буолара наһаа биһи убаһаны аһыыбыт. Ону киниэхэ элбэх оҕус хааны кутуохха сөп. Ону толору оҕус хааннааҕа үчүгэй буолааччы. Убаһа киэнэ кыра буолар. Ону миэхэ онно быанан баайабын. Билиэн билигин буолар бу баайыы саҕана быа оҥорбуппут. Онон баайабыт. Баайабыт. Оҕустардан баайаҕын. Оһоҕоһу бэлэмнииргэ сууйан үчүбааты уйа хаста да уйан уонна үрээн хайаан аты былыргы ылыы биир өрүллэн хайаан оҥоһуллар. Аны Барыгытын кэлэн иһэр идэһи бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Үрүҥ илгэ муоратын үйэ аҥара үксэппит, куоталаһыы былааҕын куруук өрө көтөхпүт. Араппыайбыт биһиэнэ Арассыыйаҕа ааттанна, Аҕа дойду уордьанын Амматыгар аҕалла. Үлэ дьоло үрдүк анал үйэлэргэ кэпсэниэ, хорсун хоодуот үлэһит холобурга ахтыллар. Туора алаас хотуна туругурда, тубуста, чолбон сулус кэриэтэ чоҕулуччу умайда. Дьулаан аччык сылларга номох буолбут дьоннордоох үүнэр-сайдар кэмнэргэ үгүс үлэ майаактаах. Амма сирэ аатырда, Бөтүҥ сирэ дьоллонно, үлэ дьоно муһунна, үөрүүлэрэ үрдээтэ. Дьэ бу сүрдээх истиҥ тыллардаах Чолбон сулус кэриэтэ диэн хоһоону биһиги баар-суох суруйааччыбыт Иван Никитич Корякин, Уйбаан Бөтүүнүскэй Аммалар биир чулуу киһибит, ыанньыксыт, герой ийэ Аграфена Егоровна Сутаковаҕа суруйбута. Аграфена Егоровна Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын салаатыгар Государственнай бириэмийэ лауреата, үтүөлээх үлэһитэ, Амма улууһун Алтан, Бөтүҥ нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо. Кини өр сыллаах сыралаах үлэтэ сыаналанан, 2012 сыллаахха Россия Президенин ыйааҕынан Аҕа дойдуга үтүөлэрин иһин төрдүс степеннээх уордьанынан Москваҕа Кремльгэ наҕараадаламмыта. Кини 1905 сыллаахтан Киров аатынан холкуоска үлэтин саҕалыаҕыттан күн бүгүн аҕыһуонүс сааһыгар диэри бүтүн кооперативыгар илиитин ыһыктыбакка үлэлии-хамсыы сылдьарыттан киһи үөрэр уонна астынар. Аны былаанын сыллата куоһаран улууска, республикаҕа куруук инники күөҥҥэ сылдьар. Маннык үлэһит киһи тарбахха баттанара саарбаҕа суох. Кини үлэтэ-хамнаһа, олоҕо бүүс-бүтүннүү тыа хаһаайыстыбатыгар ананар. Кини үлэһит, герой ийэ быһыытынан эдэр көлүөнэни иитиигэ-үөрэтиигэ Аграфена Егоровна тус бэйэтин үлэтинэн, олоҕунан бар дьоҥҥо үтүө холобур буолар. Махтал буоллун үрүҥ илгэни үрүйэлии сүргүрбүт туруу үлэһит киһиэхэ үлэ бастыҥар Аграфена Егоровна Сутаковаҕа диэн туран Уйбаан Бүтүүнүскэй тылыгар, Иван Афанасьев мелодиятыгар Аграфена Сутаковаҕа анаммыт Алаас сирэм хотуна ырыаны Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Анфиса Алексеевна Федорова толоруутугар видеоклибынан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бука барыгытыгар доруобуйаны, ситиһиини, дьолу баҕарабыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Ынахтарын сайдыыра, ыра сиртэн иһиллэр, үктэлэрин буруота, тиэргэнигэр унаһарар, ампар дьиэтин айаҕар алачыта дыргыйар, төрөлкөйдүр ньирэйэ тэлгэҕэ сүрэлиир, сайылыгым хотуна, толусаха дьахтара, сайылыгым хотуна, сэмэй саха дьахтара. Уонча калыр оҕото оонньуур күлэр үлэлиир, ийэ нарын куолаһа оҕолорун ыҥыртыыр. Дьикти кэрэ оһуордаах ыаҕайата биэтэҥниир, дьэрэкэннээх мандардаах тирэҥ ситэ килбэҥниир. Сайылыгым хотуна, толусаха дьахтара, сайылыгым хотуна, сэмэй саха дьахтара. Ынахтарын сайдыыра, ыра сиртэн иһиллэр.